Tama na tayo kay Idol Lawrence. Ano ito? Mobile ECG machine. May jaya ka nagiti pasyente iti private duty nurse rescue ninja team. But anyway, they have their good deeds nga makungko na. Intema na po iti health facts. IFM News. IFM News. IFM News. Idol Lawrence. Pakaammo ni Dr. Monica de los Santos Laurin ti Glowing Drugstore ken private duty nurse rescue ninja team Ilocos nga danton ti mobile ECG aparatus da wenno ti machine amang basa ti pitik ti puso. Basar ti research ket ti ECG wenno electrocardiogram ket isu ti mang basa ti electrical activity ti may sa tao tapno makita dagiti doktor no adda ti sakit dati puso. Ti ECG ket inaramat dagiti private duty nurse rescue ninja team Ilocos idinaangay ti RMN Dugtong Buhay and Medical Mission iti Barangay 1 San Lorenzo, Lawag City. Kuna ni Dr. Laurin ana serbila unay daytoy para kadakwada ngamin ket saan laeng nga ospital ti pakakitaam iti daytoy nga aparato no diket di kadagiti balay-balay nga isut pagturturungan ti private duty nurse rescue ninja team Ilocos. Kuna tayo nga electrocardiogram ket isu dijay mang check ke DJ puso di electricity di puso tayo no ustumet lang kada adapay time na nga makita ijay no agdakkel DJ heart wenno haan kikitain na through DJ electricity ti heart no kwa. Kabayan iti ECG doc makita tayo no ana dagiti agas nga maireseta pay? When kasi no deti kumaglalo no nangatot blood pressure, kitain mi pay lang ijay no regular DJ heartbeat na when no saan no anda pa nagdakkel ti part di puso na either the atrium no the ventricle kasi adot part di heart tayo no kwa. So Doc, dati nakita dito tayo dito yung medical mission. So kahit ang sawen kat adanton iti manam nama nga mobile ECG iti private duty nurse. When kasi inayon mi dito aglalo no emergency, aglalo digize ag chest pain. When no first time da nga makita nga permen nakangat nga to ti blood pressure da, mairikwada nga insigidan. May ubrada nga dagusen kasi mabitbit damit lang DJ nga machine no kwa. Kadagiti mga yat nga agpa-ECG kadagiti pagtaingan dakit ag contact line iti private duty nurse rescue ninja team Ilocos. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.